Choose the words or phrase that best completes the sentence. Number 1. New employees blank only small salary during the probation month. A. Win. B. Gain. C. Reach. D. Earn. If your answer is letter D, you are correct. Yay! Okay, why? See the explanation. New employees earn only small salary during the probation month. D. The answer is letter D. Earn is often used means to gain money. หมายถึงว่าได้เงินเดือนประมาณนั้นนะคะ Earn is often used means to gain money for living เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ letter D. A means first in the competition มันก็ไม่ได้อยู่แล้วแปลว่ามันเป็นการแข่งกัน B. achieve means to accomplish something การสำเร็จ C. obtain means to acquire something นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ Okay so number 2 let's go to number 2 Pinati has more responsibility at the office now because of her blank promotion recent lately soon newly what is the right answer Pinati has more responsibilities at the office now because of her. If your answer is A, you are correct again. Yay! Recent is an adjective referring to something that happened recently and it modifies the noun promotion. Recent มันเป็น adjective มันขยายเกี่ยวกับ noun ที่คำว่า promotion นะคะ B and D are adverbs so they cannot be used in this matter. B กับ D มันเป็น adverb นะคะมันไม่สามารถที่จะใช้ในประโยคนี้ได้ค่ะ C ก็คือ refers to something that will be happening in the future มันเป็นเกิดขึ้น letter C ความตอบที่ C ก็คือมันเป็นสำหรับอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นก็ถูกต้องก็คือ letter A อย่างเดียวนะคะโอเค Number 3 our costs have gone down this month but we need to blank than even more next month fall descent decrease under our costs have gone down การใช้จ่ายของพวกเขาเดือนนี้มันก็ลดลงนะคะแต่ว่าเดือนหน้าเราจะต้องทำยังไงลดลงมากกว่านี้นะคะเพราะฉะนั้น the right answer is letter C ค่ะดูนะว่าทำไม letter C why is letter C teacher Gina now let's see the explanation that I already prepared letter C because decrease means to make smaller or less meaning we will make our cost smaller or lesser than before. A and B go down. They don't fit the sentence because they are intransitive verb. And letter D is preposition but needs transitive verb ค่ะเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะใส่ได้นะคะ A และก็ B มันไม่เหมาะสมในประโยคนี้โอเคข้อ 4 ค่ะ Let's go to number 4 Let's continue number 4 A friend lent me his motorbike while mine is being repaired A. Borrow B. Lease C. O. D. Lent The correct answer is letter D Yay! Lend means to let someone use something that belongs to you แปลว่าให้ยืมนะคะให้ยืม Lend หมายถึงว่าอันนี้ของฉันแต่ว่าฉันจะให้เธอยืมBorrow means to use something that belongs to someone else หมายถึงว่า borrow หมายถึงว่ายืมเราจะยืมของคนอื่นเขาค่ะ
Lease refers to a business transaction that involves signing a contract that involves something. Lease หมายถึงว่าเกี่ยวกับพวกนักธุรกิจนะคะเซ็นสัญญากันเรียกว่า lease ค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่เหมาะสมในประโยคนี้ CO means obligated to pay back the money or favor that someone has done for you. O หมายถึงว่าเพราะว่าเขาให้เรายืมเราก็ต้องจ่ายคืนนะคะอันนั้นก็คือข้อ 4 นะคะข้อ 4 ก็ตอบก็คือ letter D นะคะ number 5 last number more and more companies are interested in investing in this region as the value of national blank is increasing money currency coin cash okay so what is your answer If your answer is B, you're correct again. If your answer is B, you're correct again. Currency means the system of money used in the country. หมายถึงว่า currency ค่าเงินนี้เอง A is a more general term that is not commonly used to refer to the currency or of any particular country. มันไม่ค่อยใช้กันนะคะข้อ A เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับประโยคเลยค่ะ refers to the round pieces of metal used to represent a currency มันก็ไม่เหมาะสมอีกแล้ว letter D refers to coins and bills ก็ bill coins แปลว่าเหรียญนะเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวข้อง A C และก็ D คำตอบที่เหมาะสมก็คือ B ค่ะเย้อย่างน้อยหนูก็ได้ความตอบเขาที่แล้ววันนี้มิสซีน่าขอลาไปก่อนนะคะ so I need to say goodbye because you know already the answer from the last exercise alright okay so thank you very much for today bye bye สวัสดีค่ะ